real estate law, completion of transaction, English and Thai. ก็วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายของธุรกรรมนะฮะเป็นเกี่ยวกับวันสิ้นสุดธุรกรรมนะวันเสร็จสิ้นธุรกรรมเนี่ยนะฮะว่าเป็นไงบ้าง Okay, let's first start introducing RE/MAX. RE/MAX was founded in 1973 in Denver, Colorado by a friendly guy named Dave Liniger, and he's still the co-owner of RE/MAX today. At the moment, Adam Kontos is our CEO of RE/MAX since 2018, and RE/MAX proudly expanded all over the world. Today, we are currently 130,000 agents worldwide in over 8,000 offices in 110 countries and territory. ก็RE/MAX เนี่ยนะฮะคนที่ก่อตั้งRE/MAX คือเดฟ ไลนิเกอร์นะฮะเขาเป็นผู้ก่อตั้งแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นco-founder ยังทำงานอยู่เนี่ยนะฮะส่วนผู้เป็นCEO ของเราวันนี้ก็เป็นอดัม แคนโตสนะฮะเขามาเริ่มตั้งแต่ปี 2018 สำหรับRE/MAX เนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยมีเอเจนต์อยู่ในสังกัดนะมากกว่า 130,000 คนนะฮะทั่วโลกมีสำนักงานอยู่มากกว่า 8,000 แห่งอยู่ใน110 กว่าประเทศครับ My name is Eran Milo. I'm the regional director of RE/MAX Thailand. We founded RE/MAX here in Thailand in 2012, and currently we have over 32 offices and nearly 200 agents across Thailand. สำหรับที่คุยกับคุณอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะคือมิสเตอร์เอรานมิโลนะฮะเขาเป็น Regional Director เนี่ยนะฮะเป็นนายใหญ่ของRE/MAXประเทศไทยนะฮะคุณเอรานนี่ก็เริ่มก่อตั้งRE/MAXในเมืองไทยตั้งแต่ปี 2012 นะฮะสำหรับปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เรามีสำนักงานอยู่มากกว่า 30 กว่าแห่งนะฮะแล้วก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเอเจนต์ในสังกัดที่อยู่ในนามRE/MAXเนี่ยนะฮะเกือบ 200 คนแล้วตอนนี้So due to the COVID-19, we came up with this everyday training, 10 a.m. in the morning, and this training was proven very successful. We succeed to bring 100 people every day to this training, and I'm very happy that we can help and support real estate agents all over Thailand with a bit of knowledge in these times when it's very difficult to work. สำหรับช่วงนี้เนี่ยนะฮะมันก็เป็นช่วงที่เรากำลังwork from home กักตัวอยู่บ้านเนี่ยนะฮะทางRE/MAXก็เลยเริ่มจัดแคมเปญพิเศษเป็นคอร์สพิเศษนะเป็นออนไลน์เวิร์กช็อปเนี่ยนะฮะซึ่งมีทุกวันนะฮะแล้วก็เปิดกว้างสำหรับเอเจนต์ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นสังกัดRE/MAXหรือนอกสังกัดRE/MAXนะสำหรับผู้สนใจนะครับมีเนื้อหาเปลี่ยนแปลงทุกวันนะ 10 โมงเช้าทุกวันครับเจอกันนะจันทร์ถึงศุกร์ครับ Okay, so this training was developed by Paul Bond, our corporate consultant lawyer, and with my help a bit. So Paul is with us on the line. Paul, can you say good morning? I cannot hear you. I see that your microphone is open, but I cannot hear you. I hope that you can fix that. So Paul is with us on the line. And if we need his assistant, Paul, please jump in and help us. ก็วันนี้เนี่ยนะฮะคอร์สทั้งหมดอันนี้เนี่ยนะก็จัดทำโดยนักกฎหมายเนี่ยนะคุณพอล บอนนะฮะซึ่งเขาทำงานทางด้านกฎหมายให้กับRE/MAXนะฮะวันนี้คุณพอลก็จะอยู่ร่วมกับเรานะครับก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรเนี่ยนะคุณพอลเป็นคนอังกฤษนะยังไงก็สอบถามมาได้เลยนะครับ Okay. Good morning. Can you hear me now? Yeah. I can hear you. Say something to our fan. Say good morning. Morning to all of you. I hope you enjoyed the seminar as much as Eran and I enjoyed preparing it. We enjoyed that. Okay, I'm only presenting this training for the purposes of that you won't need to hear this British accent. But I will be more than happy if Paul can jump in and help me out here. Thanks. So we work late on this. Okay, we're jumping in. We talk about completion. What does completion actually mean? The date completion of the transaction takes place and the ownership of the property is transferred from the seller to the buyer. This day is the successful good day when the agent go with the seller and buyer and complete the transaction
meaning complete of executing the agreement that was signed between the seller and buyer, and transferring the ownership of the property between from the seller to the buyer. วันนี้เนี่ยนะฮะที่เราคอร์สสำหรับวันนี้เรียกว่าวันเสร็จสิ้นธุรกรรมนะครับเป็นวันที่เจ้าของทรัพย์เนี่ยนะฮะจะโอนทรัพย์เนี่ยนะฮะจากผู้ขายไปให้ผู้ซื้อนะซึ่งธุรกรรมก็จะทำกันอยู่ที่สำนักงานที่ดินครับ The purchase agreement will include these important details needed for successful completion. We know that some cases the agent are not involved in the agreement itself or drafting the purchase agreement. We want to make sure that agents are aware that those details is very important to log those details in the agreement. It's not really required, it's not a must to put those details in the purchase agreement, but to get a successful transaction, you want to make those details in the agreement. So those details are very important: completion date, the property sale price, of course, who pays each fee, and how the commission will be paid for the agent. Don't forget that. Note, as an agent, or how we see it as a professional agent, you are required to ensure that these details are clearly stated in the purchase agreement. ครับวันเสร็จสิ้นธุรกรรมเนี่ยนะฮะอันนี้มันจะเกี่ยวโยงกับสัญญาเนี่ยนะตั้งแต่สัญญาซื้อขายซึ่งเราทำระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยนะซึ่งมันมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะฮะอยู่ข้างในหมดเนี่ยนะฮะพูดถึงวันนี้เนี่ยเวลาตอนที่เราจะทำงานอะไรต่างๆเนี่ยนะให้เราคำนึงถึงข้อมูลรายละเอียดต่างๆทุกอย่างเนี่ยมันจะการทำงานกับการบังคับใช้เนี่ยมันจะอยู่ในสัญญาที่มันครอบคลุมหมดอย่างเช่นว่าproperty sale price ราคาที่ซื้อขายกันเป็นเท่าไหร่ใครจะเป็นคนจ่ายค่าภาษีหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆในการโอนในการซื้อขายกันอยู่คอมมิชชั่นจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหมฮะว่าจะจ่ายคอมมิชชั่นกันยังไงนะครับทุกอย่างเนี่ยนะฮะในฐานะของเอเจนต์เนี่ยนะฮะเราต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยชัดเจนนะครับแล้วทุกอย่างต้องอยู่ในสัญญาซื้อขายนะครับมันจะได้มีความสมบูรณ์ไม่มีปัญหาในวันที่เราโอนทรัพย์อะไรต่างๆ We go to the land office. Who might be there? So who might need to be present in the land office? So not everyone needs to be present. So the buyer, seller, agent, lawyer, and bank representative may need to be present in the land office. And when I say may, it's not required that those people will be there. They can be represented by third party with a power of attorney, which we'll explain later. อันนี้นะครับก็จะแสดงให้เห็นถึงว่าวันที่ไปโอนที่เนี่ยที่สำนักที่ดินเนี่ยนะฮะจะต้องมีปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องนะทั้งหมดเนี่ยกี่ปาร์ตี้เนี่ยนะฮะตอนนี้ก็มี5ปาร์ตี้นะฮะ5ฝ่ายอันที่1ผู้ซื้ออันที่2ผู้ขายอันที่3ตัวเอเจนต์อันที่4คือทนายความซึ่งเป็นคนดูแลธุรกรรมอันที่5คือตัวแทนของธนาคารเพราะว่าอันนี้หมายความว่าจะต้องมี5คนนี้หรือตัวแทนของ5คนนี้เพราะว่าเราสามารถที่จะมอบอำนาจให้บางคนไปทำได้อย่างแบงค์ representative เนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ซื้อขายด้วยการเป็นกู้เงินอยู่แล้วเขาก็ต้องมีคนไปดูแลต่างๆอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะมีพูดรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแต่ละฝ่ายที่จะไปร่วมในที่ Line Office ด้วยกันนะที่สำนักงานที่ดิน Required documents for transfer. So there are some documents that we need to make this transfer completed. For the seller, we need the original ID card or passport. For Thai nationality, they will need to come with a national ID card. Foreigners will need to come with the passports. Tabien Baan,
quota letter only for foreigners. If you are selling the property to a foreigners, you will need to come with a quota letter. Debt clearance letter, again, this will be relevant for condominium, not for land or a house. A power of attorney, POA, only if needed. Consent from the spouse, if it's required, if the property was registered with spouse interest, it will need to have consent from the spouse in that moment. And of course, the Chanote. Don't forget the Chanote. For the buyer, of course, original ID or passport, depends if it's a Thai nationality or foreigner. Power of attorney if needed. FET form, only relevant to foreigner. Cashier check to complete the payments. And cash to complete those fees that the cashier check won't cover. อันนี้ก็เป็นเอกสารที่จำเป็นสำหรับเรื่องการโอนที่ดินเนี่ยนะฮะโอนบ้านโอนคอนโดอะไรสำนักที่ดินเนี่ยนะมันก็มี2ฝ่ายอันนี้ดีเทลพวกนี้เดี๋ยวเราจะมีโพสต์ไว้ให้อยู่นะเข้าไปดูได้หรือว่าจะดู YouTube ที่แยกไปได้ก็จะมีแบ่งเป็น2ฝ่ายฝั่งผู้ขายแล้วก็ฝั่งผู้ซื้อนะฝั่งผู้ขายเนี่ยนะฮะโอเคก็ไล่ตามมันเนี่ยนะฮะก็จะมีประชาชนพาสปอร์ตทะเบียนบ้านเนี่ยโควต้าเลตเตอร์ใช่ไหมฮะสำหรับกรณีซึ่งผู้ขายเนี่ยโควต้าเลตเตอร์อย่างคอนโดเนี่ยมันจะมีว่า 49% อะไรต่างๆก็มีเอกสารยืนยันก็ดูแล้วก็ดูว่าเดฟเคลียร์แล้วว่ามีการเคลียร์ค่าใช้จ่ายอะไรทั้งหมดเรียบร้อยหรือเปล่าหนังสือมอบอำนาจใช่ไหมฮะใบยินยอมจากผู้สมรสแล้วก็ตัวโฉนดสำหรับทางด้านของผู้ซื้อเนี่ยโอเคก็ต้องมีอันที่หนึ่งก็คือบัตรประชาชนพาสปอร์ตหนังสือมอบอำนาจหรือถ้าเป็นต่างชาติมันต้องมี FET Form ไว้ด้วยแล้วก็ Cashiers Checks ซึ่งสั่งจ่ายต่างๆตามที่เอเจนต์บอกไว้แล้วสุดท้ายก็ต้องมีเงินค่าใช้จ่ายบางส่วนเล็กๆน้อยๆสำหรับค่าใช้จ่ายนู่นเป็นค่าธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆครับ Thank you. So for the ID cards, to simplify, Thai nationality will come with their ID card. Foreigners will bring their passport. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะด้านซ้ายก็เป็นบัตรประชาชนด้านขวาก็เป็นพาสปอร์ตนะนี่เป็นเอกสารที่เราเอาไปใช้ครับ The Tabien Baan for Thai nationality it will be a blue Tabien Baan. This is the house registration book, and foreigners will have yellow Tabien Baan. The book may be blank. The book may be empty if no one is registered in the Tabien Baan. If the owner of the property is not registered, it will be blanked. The benefit that to have this Tabien Baan, if the owner is registered in the Tabien Baan over 12 months, you can get exempt for the specific business tax, which we'll talk about it later. Just to give you an idea, if you want to produce a new Tabien Baan, that can take quite some time. So get ready for that. อันนี้ก็เป็นทะเบียนบ้านทั้งฝั่งคนทะเบียนบ้านนะครับก็เอาว่าที่สำคัญหน่อยก็จะเป็นด้านผู้ขายนะถ้าสมมติว่าผู้ขายเนี่ยนะเขาอยู่ในบ้านนี้เนี่ยบ้านที่จะขายนะครับเป็นบ้านที่จะขายที่ตรงกับบ้านที่เขาอยู่ในทะเบียนบ้านอันนี้จะได้สิทธิพิเศษนะฮะถ้าสมมติในกรณีที่เขาอยู่เกิน12 เดือนเกินปีนึงแล้วเนี่ยนะจะทำให้ภาษีค่าใช้จ่ายต่างๆนี้ลดลงได้นะสำหรับทะเบียนบ้านเนี่ยบางทีมันก็จะเป็นทะเบียนบ้านเปล่านะฮะเพราะว่าเวลาไปเนี่ยบางทีบ้านก็อาจจะไม่มีคนอยู่แล้วนะครับ Quota letter. The quota letter will be only relevant for a foreign condo buyer. If the buyer is Thai nationality, the quota letter is not relevant and not required. To just make it clear, people that own properties, condominium properties within the foreign quota, the foreign quota is not transferred with the property. I mean, if a foreigner owns a property with a foreign quota, he doesn't transfer this right on the foreign quota if the buyer will be Thai nationality. The property will basically lose the quota.
Okay, the quota letter is produced by the condo juristic person. The letter will indicate that the specific property is within the available quota. The letter will be valid for a limited time that will be specified on the letter. The juristic person may ask some additional question. Again, this is depend on the policy of every building. They have a policy to how to provide those kind of letters. So they may ask a copy of the Chanote, passport ID of the buyers and the sellers, complete maybe a juristic form. They may even see the purchase agreement that was signed between the buyers and sellers. Note, it may take a week, sometimes even more, for the juristic person to produce this letter. Keep in mind when you want to complete the transaction at the land office, typically the juristic person won't issue a letter that's valid for 1 month. This letter is to confirm that the quota is available. So maybe there is a few transactions in the same building. I would say in many cases, those letters are valid for 1 week, 2 weeks, typically not more. You need to require this letter at least 1 week in advance, or make sure with a juristic person, how long does it take to produce those letters. And keep in mind, in this country, you have so many holidays. If it falls down on all kind of holidays, it may take even longer. อันนี้เป็นจดหมายยืนยันเกี่ยวกับเรื่องโควต้านะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางที่คนที่เป็นผู้ออกเนี่ยนะ issue เนี่ยเป็น juristic person เนี่ยนะฮะก็คือนิติบุคคลเนี่ยเขาจะเป็นผู้ออกในกรณีของที่การซื้อขายคอนโดเนี่ยนะฮะอันนี้มันใช้กรณีสำหรับกรณีของต่างชาติเท่านั้นเนี่ยนะเพราะว่าในกฎหมายไทยมันมีกำหนดไว้ว่าคนที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยสามารถที่จะถือครองเนี่ยเป็นเจ้าของคอนโดเจ้าของห้องในคอนโดได้ 49% ของ space นะฮะว่าจำนวนเนี่ยเขาเป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะตัว juristic เนี่ยตัวนิติบุคคลเนี่ยเขาต้องออกทีนี้ช่วงจังหวะที่ออกเนี่ยมันต้องใช้เวลากันแล้วบางทีมันมีคาบเกี่ยวอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยที่ทางสำนักที่ดินเขาจะเป็นคนยืนยันว่าตรงนี้เพราะเขาจะมีการเช็คอยู่กับเรื่องการจดทะเบียนในตึกนั้น building นั้นว่าเป็นไงว่ามันยังอยู่ในสัดส่วน 49% ตามที่ว่าหรือเปล่าในกรณีของคนต่างชาติเนี่ยนะเพราะว่า letter มันจะ indicate มันจะบันทึกไว้ชัดเจนว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างอยู่ตรงไหนชัดเจนมีสัดส่วนเท่าไหร่แล้วก็ตัวมันจะยุ่งอยู่ตรงนึงก็ตอนที่เราจะไปหานิติบุคคลให้เขาออก Quota Letter เพื่อสำหรับการโอนที่ดินเนี่ยนะฮะเพราะเขาจะต้องขอข้อมูลอะไรต่างๆด้วยทั้งพาสปอร์ตใบสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะขอให้เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเพราะอย่างในประเทศไทยนี่มีวันหยุดอยู่เยอะด้วยนะครับยังไงก็เตรียมการอะไรไว้ล่วงหน้าก่อนครับ Debt clearance letter, it's only relevant to condominium also. The debt clearance letter is produced by the juristic person. The letter will indicate that the specific property is clear from all debt. The letter will be valid for a limited time that will be specified in the letter. And it may take a week for the juristic person to produce this letter. Typically, an agent will go and request those kind of debt clearance letter with the quota letter together. And you know, it will take some time, and keep in mind that you will get those things together. It needs to have different checks from the juristic person. You may want to receive them together, but keep in mind that you will need both letters with you. อันนี้เป็นเกี่ยวกับจดหมายว่ามีการเคลียร์หนี้สินอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะซึ่งสามารถที่จะทำพร้อมกับตอนที่จะไปเอา Quota Letter เพราะว่าคนที่จะเป็นออกเอกสารตรงนี้นะฮะก็จะเป็นนิติบุคคลเหมือนกันนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันต้องเคลียร์เพราะว่าตัวของทางผู้อยู่อาศัยเดิมนี่ก็ต้องจ่ายค่าส่วนกลางค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างๆอยู่ตั้งหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจดหมายตรงนี้เป็นตัวยืนยันเพื่อทำให้ไม่เกิดภาระหนี้สินอะไรต่างๆตามติดไปหาเจ้าของใหม่นะครับก็สามารถจะทำได้พร้อมกับตอนที่ไปทำจดหมายโควต้าแต่ว่าท
ทางนิติบุคคลซึ่งเป็นคนทำพวกนี้ก็อาจจะไม่ใช่คนเดียวกันทำนะครับ Well, we have a request for if we have a sample of this quota letter. Well, we didn't when we finished this presentation, we didn't get a sample for that. I may ask one of our brokers that in the chat if they can upload one of the quota letter sample. Maybe Kun Gerald have that or Kun Adisak. But basically, the quota letter would just specify, it will be just the letter that the building will provide. In any case, who managed the quota is the land office. So they will, by the letter, they go and check in their records what is the quota that's available, and they will only grant the quota based on what they have in their database. ก็อย่างที่ผมมีพูดไปตอนแรกเนี่ยนะถึงแม้ว่าทางจุลศิลป์เนี่ยทางนิติบุคคลเนี่ยนะเขาจะเป็นคนออกหนังสือ Quota Letter มาเนี่ยนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนะทางสำนักงานที่ดินเนี่ยเขาก็มีเอกสารเขาก็จะมีบันทึกไว้อยู่ว่าแต่ละสัดส่วนของ building นั้นเนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่แล้วนะมันเกินโควต้า 49% หรือเปล่าไม่ว่าทางนิติบุคคลเขาจะมาบอกไงเนี่ยนะสุดท้ายแล้วคนที่เป็นคนยืนยันก็คือสำนักงานที่ดินครับ Okay. FET, foreign exchange transaction. So the FET form can come in few formats, and some bank sometimes even change the words of how they call it. So there is an FET letter and there is an FET form. And sometimes the bank even make mistakes between the FET form and FET letter. So under $50,000 US, they will issue an FET letter, and over $50,000 US, they will issue an FET form. Note, there is no time limit for the FET form to be used. Some land office will doubt of FET forms that you try to use that over a long period, like a year, 2 years, or 3 years, but there is no valid time limit for this FET form to be used. อันนี้ก็เป็น FET form เนี่ยนะฮะอันนี้ไม่มีลิมิตไทม์เนี่ยสามารถจะใช้ได้เนี่ยนะแต่ว่าบางครั้งมันมีการสับสนในเรื่องการใช้ถ้าจำง่ายๆเนี่ยนะก็คือว่าถ้าต่ำกว่า 50,000 US ดอลลาร์เขาเรียกว่า FET letter นะครับแต่ถ้ามากกว่า 50,000 US ดอลลาร์ก็เป็น FET form ครับ Keep in mind that this FET needs to have details of the owner, the buyer of the property, that transfer the property, and it's also recommended that it will have the purpose of buying, getting this FET. If in many cases you actually stated in the FET letter the name of the building that you're buying, the property, and the unit number, that will clarify very well for the land office that the FET was transfer the money for the purpose of buying a specific unit in a specific building. อันนี้ก็มีดีเทลที่อยู่ข้างใน FET เนี่ยทั้ง letter ทั้ง form เนี่ยนะฮะเพื่อความชัดเจนเนี่ยนะฮะก็ให้บันทึกให้เสร็จให้ครบถ้วนนะฮะสถานที่ว่าอยู่ที่ไหนนะฮะคนซื้อเป็นใครคนขายเป็นใครนะฮะยูนิตที่เท่าไหร่ห้องอะไรตึกอะไรเนี่ยนะฮะจะได้แสดงข้อมูลครบถ้วนให้กับสำนักงานที่ดินนะเราจะได้ทำงานทุกอย่างได้ราบรื่น Power of attorney, a POA. At completion, any of the parties may be represented by a third party with the power of attorney. We call the power of attorney a POA. The POA must be on official land office form. So the land office will provide you the form. On the land office website, you can find all kind of power of attorney example for different uses. They will need to use different power of attorney form. There will be different forms, and you need to fill up the land office form in order to use that for the land office use. For Thai national, the POA is valid for 1 month if executed here in Thailand.
For foreigners, a POA is valid if executed within 30 days of the last day they could have stayed in Thailand, as shown in their last entry stamp. So for foreigners, the POA will be valid related to the stamp of the entry or exit of Thailand. Foreigners or Thai absent from Thailand, I mean, for foreigners or Thai nationality that are not currently in Thailand, at completion, they must produce the power of attorney authorized by the local Thai embassy overseas. Note, foreigners must obtain a proof of identity from their own government, and it needs to be translated into Thai language. อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับหนังสือมอบอำนาจเนี่ยนะฮะก็ต้องใช้แบบฟอร์มของสำนักงานที่ดินเนี่ยนะฮะก็สำหรับคนไทยเนี่ยนะฮะมันก็จะมีถ้าเราใช้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะมันก็มีอายุการใช้งานได้1 เดือนสำหรับคนต่างชาติเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะใช้เวลา30 วันโดยนับจากวันสุดท้ายเนี่ยนะที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะต้องดูมีการตรวจเช็คกับใบตรวจเข้าเมืองด้วยเนี่ยนะฮะสำหรับคนต่างชาติเนี่ยนะหรือคนไทยเนี่ยนะซึ่งว่าไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะฮะในการเนี่ยนะฮะต้องทำเอทอร์นี่เนี่ยนะฮะอาจจะต้องไปทำที่สถานทูตในต่างประเทศเนี่ยนะฮะก็สำหรับคนต่างชาติเนี่ยนะฮะต้องได้รับการยืนยันได้รับการรับรองเนี่ยนะฮะจากรัฐบาลที่มีการแปลเป็นไทยครบถ้วนครับ Cashier check. So there is all kind of ways and formats to complete the transaction. We strongly recommend to do it with cashier check. We believe that in the circumstances that we have in Thailand, with less effective escrow account, cashier check will be the most safe and right way to do real estate, even though in some cases people prefer to do it in other ways. So cashier check needs to be purchased from the bank. This is why it makes it safe. So the buyer, when he wants to buy a property, he will go to the bank, he will transfer money to the bank, and the bank will issue a cashier check, which means it's a bank check, and you can you put the name of the owner or the owner of the property, and that will be a very good. It's cash. The owner can deposit it, and it will be guaranteed by the bank and not by a bank account of someone personal. Keep in mind that the buyer can reclaim that check. So if the deal didn't go through, the buyer that issued that check can go back to the bank and reclaim the amount of money back to his account. So the best way to process that, when a buyer needs to pay the owner, the buyer prepare a cashier check, and the agent broker is holding the check until completion. อันนี้ก็เป็นแคชเชียร์เช็คนะครับแคชเชียร์เช็คเนี่ยก็มันเหมือนกับว่าเป็นตัวรับประกันว่าเงินเนี่ยนะฮะผู้ขายเนี่ยจะได้รับเงินแน่ๆนะครับเพราะว่าเหมือนกับเป็นมันเป็นเครดิตที่ทางแบงค์เนี่ยเขาเป็นตัวรับประกันให้นะฮะซึ่งก็เรียกว่าเกือบจะ100%นะฮะเขาใช้อย่างนี้แต่บางทีมันอาจจะมีเรื่องใช้ตัวกลางcall อะไรที่ว่าเป็นตัวรับรองอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าโอเคเกือบจะ 100% นะฮะเขาใช้แคชเชียร์เช็คหมดแล้วแคชเชียร์เช็คเนี่ยมันยังเป็นตัวยืนยันได้ด้วยผู้ซื้อเนี่ยเวลาเขาเอาแคชเชียร์เช็คไปเนี่ยนะไปให้ที่กรมที่ดินเวลาจะไปโอนกันเกิดในกรณีซึ่งเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดผิดพลาดอะไรซึ่งทำให้การซื้อขายไม่สำเร็จตรงนี้เนี่ยนะฮะตัวผู้ซื้อเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะไปเอาเงินคืนจากแคชเชียร์เช็คที่เขาออกกับแบงค์ได้สำหรับในแง่ของผู้ขายเนี่ยนะฮะเขาก็มีความมั่นใจว่าถ้าสมมุติว่าได้รับแคชเชียร์เช็คเนี่ยนะฮะเขาจะได้เงินแน่นอน 100% ไม่มีความผิดพลาดครับ Well, we received a question regarding
those POA. I just attached in the chat box a link to the land office department, and we get most of the information from that website. You will see a sample of the tax calculation. You will see a sample of all the POA, and most of the information will be there. So you can see that the dol.go.th, I put it in the chat box. You can go ahead and check that link. Everything is in Thai, keep in mind. So how to calculate land office assessed value? So just to clear the words and definition, some people call it appraised value or appraised price. It's stated everywhere that it's called assessed value, and it's assessed value and not appraised. There is a different meaning for appraised, and this is when an appraisal company appraise the property. So we don't want to make people confused with the wording. So we call it assessed value. This is the value that is calculated separately for the land and separately for the property. Even for the property, there is few ways to calculate what is the assessed value of any given property. อันนี้ก็เป็นเรื่องของasset value เนี่ยนะอันนี้ถ้าศัพท์อย่างเป็นทางการเนี่ยเขาเรียกว่าราคาประเมินทุนที่ดินนะครับเป็นราคาประเมินเนี่ยฮะว่าราคาประเมินนะฮะที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะฮะซึ่งว่ามันมีวิธีการคำนวณมีทั้งคำนวณทั้งตัวที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะฮะซึ่งสองอย่างเนี่ยนะคือเวลาเนี่ยคือที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเขารวมกันแต่ทีนี้ในกรณีของที่ดินเนี่ยมันจะมีราคาซึ่งเขามีราคากลางซึ่งทางกรมธนารักษ์ก็ทำไว้อยู่นะฮะส่วนสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะที่เราต้องพูดไว้ด้วยตรงนี้เนี่ยนะเพราะว่ามันจะมีของเรื่องของการคำนวณค่าเสื่อมอะไรต่างๆด้วย Okay, a good point. The land office will update the assessed value every 4 years, sometimes a bit before, sometimes a bit longer. But the assessed value has been updated every few years by the land office. Keep in mind. So how to calculate the assessed value? Well, you can calculate the assessed value by yourself by using some government website to give you information about the land value and the property value. It's not complicated. You need to know, and I think it's only available in Thai language. We did a week ago a training with Kun Adisak that he's the master of assessment. So I can put a link for that video so you can see how to follow through the assessment. I can give you another option. You can ask the land office to provide you with the information of the assessed value, but keep in mind to make sure you have received an accurate and up-to-date information from the land office. I will add a disclaimer as an agent you need to develop this relationship with the land office to see with who you're working over there. Some will give you some screenshot of printing, computer printing that will be, you can be more sure that it's accurate. We know that some cases that the land office give estimated assessed value or old assessed value. So it's very important if you are able to calculate those assessed value by yourself using those government websites, it will be great. Most likely that you will make it right. But if you don't have that access or ability, you can get those information from the land office, but make sure that the information is accurate. อันนี้นะครับก็อยากจะขอแนะนำอย่างนี้คือเรื่องการคำนวณเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมันก็มีการคำนวณทุกอย่างภาษีตั้ง4แบบเนี่ยนะก็คุณเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกรมที่ดินเนี่ยนะข้างในจะมีรายละเอียดอยู่แต่ทีนี้ว่าภาษาที่เขาอธิบายเนี่ยมันเป็นภาษากฎหมายเนี่ยบางทีอาจจะแบบว่าเข้าใจยากในบางส่วนหน่อยแต่ดีเทลมันจะมีรายละเอียดครบถ้วนแต่ผมขอแนะนำว่าถ้าใครเนี่ยเข้าไปดูที่ Greenway Station YouTube เนี่ยนะคุณอดิศักดิ์เนี่ยนะของ Greenway เนี่ยนะเขามีทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณ
ภาษีการคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเป็นวิดีโอคลิป3 คลิปเนี่ยซึ่งละเอียดมากเข้าใจง่ายเนี่ยนะผมเข้าไปดูแล้วมีคนดูเนี่ยนะฮะหลายแสนคนละนะครับ Calculating the tax. Before calculating the taxes, you will need specific information related to the property. To get things right, you better get the right information. We need the sale price. We need the land office assessed value, the property purchase date, year, by the current owner. I mean, we need to know how many years the owner is actually holding this property. And we also need to know if this property was not purchased, it was given to the owner, or the property was got to the owner by heritage. It also will affect the calculating the tax. We won't discuss today about the other option. So we only today teach about owners that purchase the property. So we need that date. We need the completion date, specifically year. If we are calculating tax today, let's say it's December, but the completion date will actually be in January. So the calculation will be different because we need to calculate a year of tax. Every year will be different tax. It's by the tax year of the calculation and not by how many months that you own the property. Is the owner registered in the Tabien Baan more or less than a year? Is the owner own the property less or more than 5 years? And is the property owned by a company entity? It's also relevant. ครับตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการคำนวณภาษีเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลที่เฉพาะเนี่ยนะฮะที่เกี่ยวกับตัวทรัพย์เนี่ยนะฮะให้เราต้องรู้ตรงนี้เพราะว่ามันจะมีความแตกต่างในการคำนวณภาษีคำนวณค่าใช้จ่ายอันแรกเนี่ยนะฮะก็คือราคาซื้อขายกันนะครับอันที่สองเนี่ยนะก็คือราคาประเมินเนี่ยนะที่ของกรมที่ดินของกรมธนารักษ์เขาประเมินไว้เท่าไหร่นะครับแล้วก็วันที่ซื้อขายกันนะฮะกับวันที่การเป็นเจ้าของอ่ะเพราะพวกนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการคำนวณค่าเสื่อมคำนวณค่าเสื่อมคำนวณเรื่องภาษีรายได้นะ income tax เนี่ยนะฮะแล้วก็มีวันที่เสร็จสิ้นธุรกรรมนะครับพวกนี้เนี่ยมันมีบางวันเรื่องวันที่มันมีความสำคัญมากอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยนะฮะเราซื้อกันเนี่ยนะซื้อกันวันที่เริ่มต้นซื้อขายวันที่18 ธันวา18 ธันวาลงทะเบียนแล้วอีกวันเกิดวันที่1 มกราเนี่ยมันเท่ากับเราไปเสียภาษีวันที่1 มกราวันที่3 มกรา4 มกราเนี่ยนะเขานับตามปีปฏิทินอย่างนี้การถือครองเนี่ยนะถือครองผ่านมาเนี่ยบางทีถือครองเพียงแค่เดือนเดียวหรือ30 วันเนี่ยเท่ากับคุณต้องเสียภาษีตั้ง2 ปีก็มีนะครับแล้วก็ต้องดูในเรื่องของคือบ้านนะฮะหรือตัวสังหาตัวทรัพย์เนี่ยนะซึ่งการซื้อขายเนี่ยถ้าคนที่ขายเนี่ยนะเขามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยนะฮะถ้ามีชื่ออยู่เนี่ยนะเราต้องดูด้วยว่ามีชื่ออยู่น้อยกว่า1 ปีหรือมากกว่า1 ปีเพราะว่าถ้าเป็นทะเบียนบ้านที่เขาอยู่มากกว่า1 ปีเนี่ยนะเขามีการเสียภาษีอีกแบบหนึ่งนะซึ่งจะถูกกว่าแล้วก็ดูว่าคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ยอยู่เป็นเจ้าของมานานกว่า5 ปีหรือเปล่าเพราะพวกนี้มันมีความเกี่ยวข้องและอีกอันหนึ่งถ้าสมมติในกรณีของคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินเนี่ยนะเป็นนิติบุคคลเนี่ยนะฮะเราต้องดูด้วยเพราะว่ามันจะมีการเสียภาษีที่แตกต่างกันครับ Okay, so there are four possible taxes, and there are only 3 that will be payable. So from the 4, 2 will always apply, and there is 2 tax that only one of them will apply. Okay, the first one is transfer fee of 2%. It's required to pay. Land office sometimes will give some promotion on this transfer fee to lower it.
Depends on type of properties or the time of the year. Every time that they change those assessed value, they always give like 2-3 months with a discounted rate of this transfer fee. We just teach what is the regular fee, and it's typically 2%. Stamp duties of 0.5%, and specific business tax will be one or the other. Depends on exempt condition, which we'll get to that in a moment. And 4, will always apply a personal income tax. The personal income tax will be at a progressive rate, depends on the amount of tax that you will need to pay. ก็โดยรวมเนี่ยนะภาษีแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะของการโอนที่สำนักที่ดินเนี่ยนะมันมี4ตัวนะฮะมี2ตัวเนี่ยนะที่ต้องจ่ายแน่ๆทุกกรณีเนี่ยนะก็คือ transfer fee คือค่าธรรมเนียมกับภาษีค่าภาษีเงินได้ personal income tax นะฮะ2ตัวเนี่ยแน่นอนเนี่ยนะฮะแล้วส่วนอากรสแตมป์กับภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยนะจะเสียอย่างใดอย่างหนึ่งนะส่วนค่าธรรมเนียม 2% อากรแสดงมี 0.5% ภาษีธุรกิจเฉพาะ3.3% ส่วนภาษีเงินได้เนี่ยมันจะเป็นอัตราก้าวหน้าจะมีรายละเอียดในเรื่องการคำนวณค่ะ Based on the sale price or assessed value. So this is a long debate that we have here in our office. We try to find out what is the law says and what is the land office actually common practice. So we found some gap between what the law is actually written, and I will put a disclaimer. We will teach what the land office common practice. In some places we saw that the law specify a bit differently, but it's okay. We pay less, so we like that. So the transfer fee, it will be 2% from the assessed value. It will be from the assessed value. We did found that in the written law, it will specify that it will be whichever is higher from the sale price. We did have information of a few cases actually, that the land office did charge 2% from the sale price, which usually is higher than the assessed value. But for common practice, transfer fee will be 2% of the assessed value. Stamp duty, 0.5%. It will be from the sale price, but not less than the assessed value. So it means basically whichever is higher. The specific business tax, which is similar, it's one of the other. So again, it's from calculated 3.3% from the sale price or the assessed value, whichever is higher. The personal income tax will be a progressive rate from the assessed value. ก็จะมีเรื่องของการคำนวณเนี่ยนะฮะมันมีเรื่องของราคาเนี่ยนะการคำนวณเนี่ยนะค่าธรรมเนียมเนี่ยนะฮะมันก็มีข้อถกเถียงเพราะว่ามันมีข้อมูลที่เราค้นอยู่ในหนังสือกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเขาก็บอกว่าให้คิดจากราคาขายบ้างอะไรบ้างแต่จริงๆใน practical ที่เขาทำกันอยู่เนี่ยนะมันจะเป็นเรื่องของราคาประเมินนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยมันอยู่ที่ราคาประเมินที่เขาใช้กันอยู่นะฮะส่วนอากรสแตมป์เนี่ยอากรสแตมป์อยู่ที่ 0.5% จริงๆแล้วมันมีดีเทลที่บอกไว้ก็คือว่า200 บาทคิด1 บาทนะฮะถ้าเกินกว่าสมมติว่าเป็นเศษเนี่ยนะเป็นเศษก็ให้คิด1 บาทเต็มนะฮะก็หมายความว่าสมมติว่า1 ล้าน20 บาทไอตัว20 บาทนี่ต้องมีคำนวณเป็น1 บาทไปเนี่ยนะฮะแล้วก็มีภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยเขาคิดอยู่ที่3.3% นะแล้วส่วนภาษีเงินได้เนี่ยมันจะเป็นอัตราก้าวหน้าเนี่ยนะตามราคาประเมินครับ Okay, great. So keep in mind, if you're going to check on all kind of websites, I opened more than 8 websites last night that referring to those taxes, and I see there is no consistency. Different website will write different things.
So keep in mind, you can go and ask the land office what they are calculating is based on what, to make sure that when you recommend your client what will be the tax that they need to pay. I will put a disclaimer to a property owner to tell them that those things may slightly vary in the land office. So condition for this tax exemption, and I'm only talking about those 0.5% stamp duties or 3.3% specific business tax. So when those exempt will occur, again, I'm only talking about one option of individual owner that own a property. I'm not talking about inheritance or group or the property was given to you. So in this case, if the owner is registered in the Tabien Baan less than 1 year, or the ownership is less than 5 years, both of them actually, so is exempt for the stamp duties and he will be required to pay specific business tax. In case this individual owner is registered in the Tabien Baan more than 1 year or own the property more than 5 years, he is exempt from the specific business tax and required to pay stamp duties only. So keep in mind, the first condition is both. It's registered in the Tabien Baan less than 1 year or ownership of less than 5 years. And to be exempt, you need to be one or the other, either registered in the Tabien Baan or owning it more than 5 years. You could do both. I mean, you can be registered more than 1 year and own it more than 5 years. It's fine. Then you will be exempt from the specific business tax and you will only required to pay stamp duties. ครับตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องของคนที่ขายนี่เป็นหลายแบบนะฮะมันมีทั้งส่วนบุคคลมีทั้งกลุ่มบุคคลมีทั้งนิติบุคคลนะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยเราจะดูเป็นเรื่องของนิติบุคคลแล้วกันเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องดูของเรื่องส่วนบุคคลนะครับบุคคลธรรมดาเนี่ยนะฮะเอาถ้าจำกันง่ายๆเนี่ยนะฮะถ้าอยู่ชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยนะฮะไม่ถึง1 ปีเนี่ยนะฮะมันก็เดี๋ยวต้องเสียภาษีอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่าถือกรรมสิทธิ์มาเกิน5 ปีเนี่ยนะฮะก็จะสามารถที่จะได้รับการยกเว้นได้เนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นแล้วก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแล้วก็มันมีเรื่องของการมีความเป็นเจ้าของเนี่ยถือกรรมสิทธิ์เกิน5 ปีหรือเปล่ามันจะมีลักษณะแตกต่างกัน Okay, let's go to the calculation. Let's explain each one of the calculation, how we calculate, and give an example of calculation. We will use one type of condo that was sold for that example. Assessed value times 2% equal the transfer fee. So let's say that we sold the condo for 10.4 million baht. The assessed value was 9 million baht. So we calculate here 9 million baht times 2%, that will be equal to 180,000 baht. อันนี้ก็ลองตัวอย่างให้ดูวิธีการคำนวณเนี่ยนะฮะค่าโอนว่าคอนโดเนี่ยราคา10.4 ล้านเนี่ยนะฮะแล้วก็ราคาซื้อขายกัน 10.4 ล้านแต่ราคาประเมินเนี่ยนะฮะที่ของกรมธนารักษ์เนี่ยเขาเขียนไว้9 ล้านเวลาตอนที่คำนวณค่าโอนเนี่ยนะก็จะอยู่ที่2% ของ9 ล้านก็คือ180,000 Okay. Stamp duties. The stamp duties will go from sale price or assessed value, whichever is higher, multiplied by 0.5%. That will be equal to the stamp duties. We take the same example. The condo was sold for 10.4 million baht. The assessed value was 9 million baht. We calculating from the higher price will be 10.4 million baht times 0.5% will be equal 52,000 baht. ก็ตะกี้ที่ยกตัวอย่างไปนี่เป็นราคานะแต่ว่าในความจริงมันมีเรื่องของค่าเสื่อมอะไรเข้ามาคำนวณด้วยนะแต่ว่าโอเคนี่คิดไปแล้วกันเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยเราก็จะเป็นค่าอากรสแตมป์เนี่ยนะอากรสแตมป์ก็คือ 0.5% อย่างคอนโดเนี่ยนะ0.5% ดูว่าอันไหนสูงกว่า
นะครับถ้าสมมุติว่าราคาซื้อขายกันสูงกว่าก็ใช้อันนั้นนะครับก็อย่างว่าตรงนี้ราคาซื้อขายนั้น 10.4 ล้านเราก็ใช้ 10.4 ล้านเนี่ยคูณด้วย 0.5% So keep in mind that individual owners that are registered in the Tabien Baan less than 1 year and own the property less than 5 years are exempt from this tax. Instead, they will need to pay a specific business tax. Okay, we go to specific business tax. This is also from whichever is higher sale price or assessed value multiplied by 3.3% of specific tax. The example, same example, 10.4 million baht condo was sold, assessed value were 9 million baht. We calculate 10.4 million baht multiplied by 3.3%. That will give us 343,200 baht in tax. อันนี้ก็จะเป็นการเรื่องของการคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยนะฮะก็คิดจาก 3.3% เนี่ยนะฮะออกมาส่วนคอนโดเนี่ยนะราคาแต่ตรงนี้เนี่ยนะฮะคำนวณจากอันไหนสูงกว่าหรือว่าตรงนี้เนี่ยราคาซื้อขายสูงกว่าก็คำนวณจากราคาสูงกว่า Okay, note the individual owner that registered in the Tabien Baan more than 1 year or own the property without registering in the Tabien Baan over 5 years will be exempt from this tax and instead they will need to pay the stamp duties. Maybe to just clarify it, it's better to pay the stamp duties because it's only 0.5%. So if people are registered in the Tabien Baan, it's better for them to be exempt from that tax. They will just pay less tax in that term. Or hold the property for 5 years and your tax will be slightly lower than this tax. อันนี้ก็เป็นการคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยนะฮะแล้วก็เหมือนอย่างว่าจากราคาเนี่ยเราคำนวณจาก asset value เนี่ยนะฮะหรือว่าราคาของประเมินเนี่ยอันไหนสูงกว่านะฮะก็อย่างคอนโดเนี่ยราคา 10.4 ล้าน asset value เนี่ยราคาประเมิน9 ล้านแล้วก็คำนวณจากที่ราคาที่สูงกว่าก็คือ 3.3% ครับ Personal income tax. This is the part that things start to be more confusing, but we will try to make it as most simplified way that we can possibly make it. To calculate the personal income tax, there are 3 steps in order to get the right calculation. Step 1, we need to calculate the deductible expense. Step 2, we need to calculate the progressive income tax. And 3, we will calculate the annual tax per year and we multiply it by the years of holding. อันนี้ก็เป็นการคำนวณเนี่ยนะฮะภาษีเงินภาษี income tax เนี่ยนะฮะภาษีเงินได้ฐานะที่จ่ายเนี่ยนะฮะก็มีกระบวนการ3 ตอนอันที่1เนี่ยเป็นการคำนวณค่าใช้จ่ายนะฮะอันที่2นี่ก็จะเป็นคำนวณ income tax แบบ progressive อันที่3ก็ดูเรื่องเกี่ยวกับจำนวนปีที่ถือครองมาครับ Okay, let's start. Step 1, expense deducted by year of holding. So we have this chart that will explain of how many years you hold the property and what will be the deductible that you can apply on your property. Keep in mind, year of holding, it means tax years of holding. It means even if you bought the property in February and now it's 2 months after April you want to sell the property, it will be equivalent to 1 year because that will be the year of tax that you're going to calculate it for. So if a person bought the property in 2016 December and he's selling the property in 2018 January, that will be counted as 3 years because it's 3 years of tax. The tax year of 2016, the tax year of 2017, and the tax year of 2018. Months are not calculated at all, only the year of tax. อันนี้เนี่ยเวลาตอนคำนวณค่าใช้จ่ายที่เราจะมา
หักลบในการถือครองเนี่ยนะฮะเราคิดตามปีปฏิทินนะครับอย่างเช่นว่าสมมุติว่าบางทีคุณถือในปี 2015 เดือนธันวาคมแล้วก็ 2016 เดือนอะไรต่างๆ 2015 นี่ก็คิดเป็นปีไปเลยอันนี้ง่ายๆเนี่ยนะฮะคืออันนี้เป็นการมองกลับไปกลับมาเนี่ยนะฮะมันมีการคำนวณเนี่ยอย่างคำนวณเนี่ยนะฮะอย่าง1 ปี92% มันก็คือย้อนกลับมันก็คือ 8% ที่เราจะหักได้อันนี้เป็นอัตราส่วนถ้าถือครองตั้งแต่ 8 ปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะมันก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการคำนวณได้ถึง 50%So in this step, we basically calculated the year of holding. We will need to use that later on. And from year of holding, we're going to know the deductible expense. So for the calculation, we use the same property that is 10.4 million baht. The assessed value of that property was 9 million baht. The owner owned the property for 3 years. So 9 million baht will be times 77%, 6.93. This is a bit of mathematics. Net yearly assessable income will be 9 million less 6,930,000 will give you 2,070,000 baht. That will be divided by year of holding. We call it tax per annum. The tax per annum. So this is where we can calculate what is our 1 year taxable that we need to calculate, and then we will take it to the progressive rate of income tax. อันนี้ก็เป็นภาษีเนี่ยนะฮะต่อปีอันนี้ก็ยกตัวอย่างเดิมเนี่ยนะฮะมูลค่า9 ล้านถือครองอยู่3 ปีนะฮะเราก็ใช้ตัวเลข 77% เนี่ยนะฮะมาคูณด้วยตัว9 ล้านก็ออกมา6,930,000 ใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยอินคัมก็ลบออก9 ล้านลบด้วย6,930,000 ก็ออกมาเป็น2,70,000แล้วก็หารด้วย3 ปีใช่ไหมในการถือครองมันก็ออกมาเป็นต่อปีก็690,000 ครับ Okay, so here we calculated how much is the tax per annum for 3 years of holding. So this is step 2, the tax calculation of personal income tax. This is the rate table to give us a guidance of how the tax per annum that we took from this page will need to be divided by the amounts, the total amount. So the total amount is 690,000 baht. This table will show you that under how to divide this amount and what is the tax per progressive rate. Means that from 600-900, from 0 to 300,000, you only need to pay 5%. From 300 to 500, you only pay 10% on that gap. So you only pay 10% of the 200,000 baht that is between the 300 and 500. That will be equivalent to 20,000 baht. And then this progressive rate go up. To explain it with our table, it will be simple. Let's apply this tax per annum that we calculated, 690,000 baht, and we will put it in this step, in this way. The first 300,000 baht will give us 15,000 baht. The second amount, 200,000 baht, will give us a rate of 20,000 baht of tax. And the last step, it will be only 190 because that will go through between 500 and 750. So we will apply on that amount 15%, which will be equivalent to 28,500 baht. อันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณภาษีก้าวหน้าเนี่ยนะครับในอัตราก้าวหน้าซึ่งก็ดูตามแบบเนี่ยนะฮะสมมุติว่าถ้าไม่เกินตั้งแต่0 ถึง 300,000 เนี่ยเราก็คิด 5% 300,000 ถึง 500,000 เนี่ยนะก็คือ 10% อันนี้ตามตัวเลขมา15 20 25 30 35ถ้ายกตัวอย่างเอาตรงนั้นเนี่ยนะฮะเรามาเนี่ยที่เป็น 690,000 เราก็มาแอปพลายได้เท่ากับ3ขั้นบันไดนะขั้นแรกเนี่ยนะฮะเสีย 5% ก็คือ 15,000 ขั้นที่2ก็คือ 20,000 ขั้นที่3เนี่ยนะที่เป็น 15% จากยอดที่เหลืออีกเนี่ยตรงนั้นก็เป็น 28,500
อันนี้ก็ประมาณ63,500นะครับ So then we just add those taxes together and we get to 63,500 baht tax per year. So we didn't finish yet. This is the tax per year that we calculated from the annum. And for the third step, we will calculate the tax per year, multiply the years of holding. So how many years we are holding this property. And this is what we calculate from step 1. We had calculated that we're holding the property for 3 years. So then again, 63,500 multiplied by 3 will give us a total of 190,500 baht. That is the total income tax of payable at the land office. อันนี้ก็เป็นสเต็ปต่อมาเนี่ยนะฮะของการคำนวณเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้ตัวเลขของภาษีมาแล้วเนี่ยนะเราก็มาคูณกับตัวการถือครองอย่างตรงนี้ตะกี้ที่คำนวณได้ 63,500 เนี่ยนะฮะคูณด้วย3 ปีมันก็ออกมาเป็น 199,500 ครับโอเคนั่นเป็นราคาเป็นเงินที่เราต้องจ่ายให้กับสำนักที่ดินนะฮะIn case that the owner of the property is a company entity and the property is registered on the company, there is a slightly different tax calculation for the company. So company entity will be subject for the fixed tax, which are the transfer fee and the specific business tax. The company doesn't have the exempt of to choose between stamp duties or specific tax. They always pay a specific business tax. And companies will only pay 1% withholding tax on the sale price or assessed value, whichever is higher. Only 1% tax. Keep in mind, the property sale price will still be included in the company as an income and will be subject to corporate yearly tax. So if a company sell a 5 million baht or in our case 10.4 million baht property, this price will go as an income to the company and it will be shown as a income revenue and it will be subject for corporate yearly tax. Keep in mind, the withholding tax that you did pay 1% will be declared as an expense for the company, and the company will be able to reclaim this tax as it was an expense. อันนี้ก็เป็นของภาษีเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นนิติบุคคลเนี่ยนะในการคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยนะมันจะค่อนข้างง่ายเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะก็คิดไปเลย 3.3% นะtransfer fee 2% นี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ภาษีธุรกิจเฉพาะนี่ 3.3% ส่วนหากหน้าที่จ่ายเนี่ยนะก็ต้อง 1% เนี่ยตรงนี้เป็นทางบริษัทที่เขาเอาไปหักเป็นค่าใช้จ่ายได้ครับ Okay, so we know how to do the calculation. Any question till this point about calculation? You can unmute yourself or write some questions in the chat box. Okay, declaring, we get this conflict for many agents that come to us and tell us, you know, the owner of the property, he preferred to declare a lower price in the land office so they will pay less tax. And it's happened a lot. And I will tell you, it's bad. It's bad for you because you don't know what you're getting involved into that. Declaring a lower selling price to the land office can cause a liability to all parties, to the seller, to the buyer, and to the agent. It's a criminal act. Keep in mind, agents, if you are aware that those owners are declaring a lower price only to avoid tax, you are party to that valuation and it's a criminal act.
the anti-money laundering department are tracking down people involved in false declaration. You can see more information that in this link down attached, amlo.go.th. This is the anti-money laundering department, and they start enforcing more strictly real estate agent and real estate broker. If you are aware that someone is trying to do money laundering, you are obligated to report those kind of evaluation to the this department. ครับก็มันมีของเรื่องของการซื้อขายที่ดินเนี่ยเราก็ได้ยินกันบ่อยๆนะว่าเจ้าของทรัพย์เนี่ยเขาอยากจะประกาศดีแคร์ให้มันต่ำกว่าเพื่อจะให้เสียภาษีนี่น้อยกว่านะครับแต่ว่าในฐานะของเราเนี่ยนะฮะเป็นในหน้ามืออาชีพเป็นเอเย่นมืออาชีพเนี่ยนะฮะเราไม่ต้องการให้อยากให้พวกเราเนี่ยทำทุกอย่างตรงไปตรงมาเพราะว่ามันจะมีผลที่ตามมาในฐานะของเราที่เป็นเอเจนต์เนี่ยนะมันจะต้องมีส่วนรับผิดชอบทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่กันในนี้เนี่ยต้องมีส่วนเกี่ยวข้องต้องมีรับผิดชอบหมดทั้งผู้ขายผู้ซื้อแล้วก็ตัวในหน้าสำนักงานของโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยนะฮะเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยยังมีเรื่องของความเข้มงวดในเรื่องของกฎหมายฟอกเงินด้วยนะครับถึงขนาดเราเนี่ยมีการได้รับการติดต่อจากสำนักงานเนี่ยนะฮะที่เรื่องมาดูแลเรื่องไม่ให้มีการฟอกเงินเนี่ยถ้าเราเจอธุรกรรมอะไรที่ผิดปกติเนี่ยนะแม้ทั้งเอเจนต์ของเราทุกคนเนี่ยนะฮะถ้าเราเจอธุรกรรมอะไรที่ผิดปกติที่เหมือนกับว่าเขากำลังทำธุรกรรมอะไรที่เป็นการฟอกเงินเราต้องดีแคร์ไปด้วยนะครับ Okay, don't get me wrong. I understand that many agents are in this situation. I have a very good recommendation. Share with the owner of the property, share with your clients the risks that involve with declaring the wrong price. Just share with them that there is a risk that they will know that declaring the wrong price may drag them to do a criminal act. And the price is not different when people try to avoid declaring the right amount. Yes, I know that it will give you a bit less tax to pay, but in my opinion, it doesn't worth it to do this kind of act. ก็อยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับก็เราเนี่ยอธิบายถึงได้ถึงเสียเนี่ยนะให้กับเจ้าของทรัพย์เนี่ยนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วถ้าคุณคำนวณจริงๆแล้วเนี่ยนะการที่เราดีแคร์ใช้ต่ำกว่าความเป็นจริงเนี่ยนะมันเนี่ยนะมันก็ไม่ได้มันก็ได้มาอีกนิดหน่อยเนี่ยนะมันแตกต่างกันไปเล็กน้อยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าผลที่ตามมามันจะเป็นไงบ้างเพราะหลักฐานมันชัดเจนเนี่ยนะเงินแคชเชียร์เช็คก็ชัดเจนเงินโอนก็ชัดเจนทุกอย่างการความผิดหรือความตั้งใจเจตนาเลี่ยงภาษีของเราเนี่ยนะถ้าเข้าไปตรวจย้อนหลังมาเนี่ยมันเจอแน่นอนนะครับ Well, we have a question if a separate contract is legal or illegal. It's not illegal to make a separate contract, but we're usually making a separate contract because the price over there will be different than the land office. Keep in mind that making the contract itself is not illegal, but making yourself knowing that there is a separate contract with different price on it make you involved. And that can cause different kind of problem. Yes, can be contract that you can separate the furniture from that. There is way around to do those kind of things, but keep in mind the anti-money laundering department require real estate agents and broker to keep information of the buyers and sellers. Include copy of the IDs and Tabien Baan to keep all those transaction information for 5 years. You are required to keep all this information for 5 years. Next, completion statement. So I saw all kind of completion statement. We decide to make it simplify and show you some of the details that you need to have in completion statement.
I saw more comprehensive completion statement that specify more details, and everything is fine. I just want to give you something very basic that you can use a very simple format of completion statement. We want to share this completed statement with the party sellers and buyers, that everyone will be clear what are the fees and how those fees are going to be paid. So the completion statement need to specify, of course, the property. I didn't write here only for the purpose of space, the name of the property, the address of the properties, and of course, who is the buyer and who is the seller. So we are clear to that. What was the sale price? How much the deposit were made? What is the balance? When you negotiate before making the agreement, typically they negotiate how the fees will be shared. Typically, we see that transfer fee and stamp duties are shared 50-50, not personal income tax or specific business tax, but again, that is all negotiable between buyers and sellers. We specify for the sellers what are the fees after we calculate all the fees, what are the fees that you will be subject to. And of course, we're adding here the agent commission. We want to make sure that we as agent will be paid upon completion. When we get to the completion date in the land office, this is the time that we need to get paid also. To simplify the payment work, we will be asking the buyer to prepare those cashier check that in the land office will make all those payments. So we grab all the tax together and we conclude the amount of tax, and we will ask the cashier check to prepare a cashier check to the tax department. And we will also ask the buyer to prepare the cashier check with our commission, and the total amount will be divided by the checks, and the property owner will get the remaining of the amount. I also add here a mortgage bank. If the property was mortgaged, the bank will want to get the money back, so they will ask to have a cashier check with only the part that still owned to the bank, and the bank will send the representative to the completion, and he will collect the check and release the property from that mortgage. อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวันเสร็จสิ้นเนี่ยนะฮะก็คือตัวของเราเนี่ยนะฮะตัวในหน้าฝั่งผู้ขายเนี่ยนะฮะเราจะต้องเตรียมเอกสารไว้ว่าเอกสารเนี่ยนะฮะเอกสารหรือคำนวณให้เขาดูล่วงหน้าว่าเป็นยังไงบ้างถ้าสมมติว่าใช้แบบฟอร์มตามนี้เนี่ยนะฮะแบบฟอร์มตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบฟอร์มที่เข้าใจง่ายๆเนี่ยนะฮะก็ดูมาอย่างเติมตั้งแต่อันแรกนะราคาขาย 10.4 ล้านเขามีเงินมาจำมาแล้วล้านหนึ่งใช่ไหมบาลานซ์ก็เหลือ9 ล้านกว่าทีนี้เวลาตอนโอนเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลอยู่ตั้งแต่มีข้อมูลว่าค่าโอนเท่าไรค่าภาษีค่าอากรสแตมป์เท่าไหร่ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายเท่าไหร่ภาษีธุรกิจเฉพาะเท่าไหร่อันนี้มีคำนวณอยู่ตรงนี้ตามที่เห็นแล้วเนี่ยนะฮะส่วนว่าวันสิ้นสุดเนี่ยเพราะเราจะต้องมีการจัดเตรียมแคชเชียร์เช็คเราก็ต้องแบ่งนะส่วนหนึ่งไปแบ่งให้กับตัวเจ้าของทรัพย์เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็มีกับเพราะบางทีเนี่ยเจ้าของทรัพย์เขาจะมีมอร์เกจอยู่ด้วยเราต้องแบ่งจ่ายว่าเป็นส่วนของที่เขาค้างกับแบงก์อยู่เท่าไหร่หรือแม้ทั้งจริงๆก็จะมีส่วนเพิ่มในเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเอเจนต์เนี่ยต้องมาคำนวณให้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะว่าเท่าไหร่จะได้มีการเตรียมแคชเชียร์เช็คทั้งอย่างให้ถูกต้องสมบูรณ์ในวันโอนได้ถูกต้องครับ Okay, great. So post completion, after we make the completion, we still need to do a refund of the deposit of the electricity and water, and buyer to register them for the electricity and water. It also needs to be negotiated. Depends on the electric meter. There are some electric meters that cost 2,000 baht to transfer, but there are some electric meters that it may even cost 14,000 baht to transfer. It needs to be cleared who will pay for those transfer and who will collect those deposits back.
It can be anything that the buyer and seller will agree upon. Just make sure as an agent that those two items were clearly discussed and negotiated, who pay what and how. อันนี้เป็นวันที่พอหลังจากที่เรามีการโอนทรัพย์กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเพื่อให้ความเสร็จสมบูรณ์เนี่ยนะฮะมันยังมีมิเตอร์ไฟมิเตอร์น้ำนะฮะบางทีมันก็จะเป็นตัวเลขตัวเงินที่เยอะมากกันนะครับตอนนี้ต้องเคลียร์ชัดเจนอยู่ในสัญญาของเราเนี่ยว่าใครเป็นคนจ่ายเท่าไหร่ใครเป็นคนจ่ายหรือไงเพราะมันมีข้อตกลงกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีการโอนเราต้องพูดถึงเรื่องของการโอนเปลี่ยนชื่อจากผู้ขายต้องเปลี่ยนชื่อเป็นของผู้ซื้อที่เข้ามาอยู่ใหม่เพื่อความสมบูรณ์ Great. It's long, it's English and Thai. Thank you for your time to listen to our training. This is the time for questions and answer. Paul, if you have any comments to add to our training, and if anyone have any question, this is the time to ask questions.